Boa tarde, boa tarde Cabo Verde, boa tarde a todos os cidadãos cabo-verdianos, boa tarde à diáspora. Hoje de manhã estive na Câmara Municipal, onde é que está a aprovar orçamento da Câmara Municipal e na Assembleia, onde é que o próprio CIT fazer negociatas ma o MPD, ma o Augusto Neves, onde é que o Monteiro, a figura do CIT, ma a vereadora sem pasta, a Dora e o Monteiro, apoiar o MPD, porque eles são grandes amigos de companheiro, tendo em conta que não há que o CID já nem é um partido de confiança. O CID já, Monteiro, que até aparecer na, na sessão da Câmara Municipal. Monteiro está lá como um figura, um vereador sem pasta, onde é que ele está a ganhar dinheiro é de graça, onde é que ele que tem intervenção para benefício do município de São Vicente, tendo em conta que não tem um sítio de fachada, não tem um sítio que deve simplesmente é para o povo ficar confiando no sítio, tendo em conta que não há lá na Assembleia, onde é que o próprio presidente da Câmara Municipal de São Vicente vai falar de Francisco Carvalho. Como pode ser gente, uma pessoa na Assembleia, dentro da Assembleia da Ilha de São Vicente, para estar a falar de Francisco Carvalho, onde é que Francisco Carvalho que podia estar para defender? Tendo em conta que não estou a que este preocupado é que Francisco Carvalho, até a Câmara de São Vicente está preocupado é que Francisco Carvalho, porque Francisco Carvalho prometeu, se ele ganhar, ele te pôr investigação sobre a Câmara Municipal, onde é que lá tem vários crimes sobre o povo da Ilha de São Vicente, onde é que tem várias falcatruas na Ilha de São Vicente, tendo em conta que não há que o presidente do sítio que tenta demonstrar interesse para o povo da Ilha de São Vicente, onde é que ele está este apoiar ao grupo do MPD na orçamento, aprovar orçamento, tendo em conta que é um falta de respeito, é um falta, tendo em conta que ou de volta ele vota contra e agora ele vota a favor, tendo em conta que ele, Augusto Neves, já verá grandes amigos e grandes compatriotas, onde é que este a fazer essas reuniões à parte, tendo em conta que não te que o CIT na São Vicente já perder povo de Ilha de São Vicente. Ninguém já que apoiar o CIT, porque o CIT tem que colaborar com o MPD. Então, tendo em conta que não saber que Monteiro, ma, o CIT, tendo em conta o João Luís devia era impor, mas ele impor, mas não te se vê que o CIT que te merecer nenhuma confiança do povo da Ilha de São Vicente. Minta, minta, descontente que a situação que está passando em São Vicente, onde é que tem políticos que não servem, onde é que políticos estão a ganhar dinheiro do povo é de graça, onde é que políticos estão a querer aproveitar da oportunidade do povo da Ilha de São Vicente. Mas, outros saber, o CIT apoiar a Augusto Neves, tendo em conta que não te que o Augusto Neves, mão o CIT, mão Monteiro, já junta a cabeça, tendo em conta, estes dois tinham dado tive, agora queriam ser grandes amigos, as grandes negociatas obscuros, onde é que a gente quer saber como é que tive aquela aprovação na Câmara Municipal, onde é que a PICV quer participar, tendo em conta que Sogo Monteiro, mas Augusto Neves participar nessas negociatas. Tendo em conta que não abriu hoje, Monteiro é nem um político sério, nós nunca podemos aceitar um homem como Monteiro no sítio, tendo em conta que é tudo que ele pode. É isso, é de João Luís, o presidente do sítio, que mandar, que tem força para mandar dentro do sítio e que tem qualidade para estar como ministro de Cabo Verde.